Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Семен Макаров чӑн-чӑн паттӑр. Граждан тата совет-финн вӑрҫисене хутшӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Берлина ҫитнӗ. Унти пӗр ҫапӑҫура йывӑр аманнӑ, ӑна контузи пулнӑ. Тивӗҫлӗ наградӑна вӑл алла илеймен. Аслӑ Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн 72 ҫул иртсен Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орден докуменчӗсене республикӑри военкоматра унӑн тӑванӗсене пачӗҫ. Ашшӗ фронта тухса кайнӑ чухне Ксения Макарова ҫулталӑкри ача пулнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫемье пуҫне вӑл урӑх курман. Ашшӗ пирки Ксения Макарова амӑшӗн аса илӗвӗсем тӑрӑх ҫеҫ пӗлет. Эпӗ аттене улттӑмӗш класра шырама пуҫланӑ. Патӑрьелӗнчи военкомата пӗрмай ҫӳреттӗм. Тупӑнсан тӳрех пӗлтеретпӗр тетчӗҫ. Эпӗ ӑна паянхи кунччен кӗтнӗ. Тинех кӗтнӗ кун ҫитрӗ. Ксения Семеновна аллинче ҫывӑх ҫыннин докуменчӗсем. Кинеми савӑнать, ҫав вӑхӑтрах хумханать те. Нумай ҫул чуна ыраттаракан ыйтусем тинех пӑчланчӗҫ. Ксения Макаровӑна ашшӗн докуменчӗсене шыраса тупма военкомат ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Ку ҫӑмӑл ӗҫ мар. Архивра чылай хута тупса тишкерме тивнӗ. Таҫта та шырарӑм, ниҫта та ҫук. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ те ҫук вӗт-ха. Хӑрах куҫпа та пулин курасчӗ. Ксения Макаровӑна ашшӗн сӑнӳкерчӗкне шыраса тупма та шантарчӗҫ военкомат ӗҫченӗсем.